بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай Ӏумдатул Ахькам чуьра Ӏийд ламаз дуьйцуш дара-кх вай. Ӏийд ламаз дуьйцуш, вай цхьа сифаташ хьахдира вай цунна, тахана Джабири хьадис хьаоьцур ду вай. Яра 141-ра хьадис ду яра. Цо боху: شهدت مع رسول الله يوم العيد، عليه الصلاة والسلام. Ша Делан Элчанца Ӏийд ламаз дира боху цо. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ӏийд ламаз дира ша цуьнца, فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بلا أذان ولا إقامة. ТӀаккха цкъа хьалха ламаз дира цо боху цо. Ва хьалха элира иза, хьеха мел хьалха ламаз деш ду аьлла. Амма кху хьадис чохь вайна деанарг хӀун ду? Азан я икъамат доцуш, аьлла-кх Джабиро. Деш азан доцуш, я дина икъамат доцуш ламаз дӀахӀоттира цо аьлла. Цул тӀаьхьа хьалагӀеттира Делан Элча, хьала а гӀеттина, Билалан тӀе а тевжина, шайна хьан тӀевирзира иза аьлла. متوكئا على بلال. فأمر بتقوى الله وحث على طاعته ووعظ الناس وذكرهم. И цул тӀаьхьа боху цо: Делах кхераре кхайкхира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делах кхерийла шу. ТӀаккха АллахӀна муьтӀахь хиларе кхайкхира цо. Цул тӀаьхьа хьехам бира цо нахана. Хьехам бира цо, напоминание йира цо царна. Цул тӀаьхьа Делан Элча дӀавахара зударий болчу. Зударий боьрша нахана тӀехьа бехаш хилла-кх. ТӀаккха цхьаьна бехаш бац уьш, йист-йистехь бехаш бац уьш, тӀехьа бехаш хилла уьш, цундела царна хезаш ца хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цо хӀун дина, зударий болчу дӀавахара боху цо, ثم أتى النساء فوعظهن وذكرهن. Цул тӀаьхьа царна хьехам бира цо. Царна хьехам бира цо, цул тӀаьхьа элира цо хьехам бинчул тӀаьхьа: يا معشر النساء, хӀай зударий аьлла. ХӀай зударий аьлла, кхайкхам бира боху цо. تصدقن, сагӀа луш хуьлийла шу аьлла. СагӀа луш хуьлийла шу, шу дукхахберш жоьжахатин, жоьжахати чохь хир бу шуна, элира боху цо. Жоьжахатин ало хир ю аьлла. ТӀаккха حطب جهنم боху, حطب топливо боху ду. Жоьжахати хьалатош. Жоьжахати хьалатош, жоьжахати чӀогӀа йоккхуш. Чукхуьссур бу шу чу боху ду-кх иза. Жоьжахати чохь хир бу шу боху ду-кх иза. ТӀаккха шу дукхахберш жоьжахати чохь бу шуна зударий аьлла-кх цо, зударий дукхахберш зударий жоьжахати чохь бу шуна, сагӀа луш хуьлийла шу аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисгахь аьлла цо, дукхахболу жоьжахатин ахӀлу зударий бу аьлла. ТӀаккха и цо иза аьлча, царна юкъе цхьа Ӏаьржа чӀаматахь йолуш цхьа зуда хьалагӀеттира боху Билало, вай Джабиро. ТӀаккха и зуда йоккха зуда хилла аьлла деана иза кхечу риваяташкахь. Хьала а гӀеттина цо элира боху: «ХӀунда, я РасулаллахӀ?» аьлла. ХӀунда, сабаб, бахьана хӀун ду аьлла. Бахьана хӀун кхетта-кх иза, АллахӀа цхьаьнца зуламе воций, я цо зуламанца цхьа жоьжахати чу вотур воций, и цо хеттанах бахьана хӀун ду шаьш цу чу дахар аьлла. Иза цуьнан зудчунна хьекъалла гойту кху хьадисо. ХӀунда, бахьана хӀун ду аьлла тхо цу чу дахар, иза исправить дан гӀерташ ву-кх иза. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لأنكن تكثرن الشكاة وتكفرن العشير». Аша массо а хенахь жаловаться дан дерий, аша шайн дина долу диканий, шайн дина долу дика, аша шайн дина долу дика дицдарний аьлла, Делан Элчано ши бахьана билгалдаьккхина-кх цо. تكثرن الشكاة боху, массо а хӀуманна реза ца хилар ду-кх жаловаться дар, цхьаболчара мотт, боьха мотт хилар ду аьлла и зударши. Мотт боьха хилар, я мотт шера хилар, я мотт массо а хенахь дуьхьал луьйш. Цхьаболчара жаловаться дийр ду аьлла, цхьаболчара дуьхьал лийр, мотт боьха хилар ду аьлла. Ва шолгӀа долу бахьана шайн дахаран реза ца хилар ду аьлла-кх цо. Дахаран реза ца хилар. Ахьа цунна 100 шарахь дика дахь, цхьана дийнахь хьоьгара цхьа ледарло ялахь я ахьа цуьнга хӀан-хӀа алахь, цкъа а цкъа хьоьгара дика ца гина олу-кх цо. Иза зударшийн сифат ду, дукхах болу зударшийн сифат ду иза. Массо а зударийн сифат дац, дукхах болу зударийн сифат ду иза, и Дала иштта кхоьллина бу уьш. И цундела и бахьанаш долу дела, и Делан Элчано шен накъостий хӀусамнанашка дийцина къамел ду-кх, шен сподвижникашка дийцина къамел ду иза. И тӀаккха хӀинцалур болу зударий илла-билла царел чӀогӀа хьашт бу. Царел чӀогӀа хьашт бу, цара ца аьлла, тхо иштта бац, оха ца дуьйцу иза ца аьлла цара. Сразу хаьттина цо, хӀун бахьана ду иза. ТӀаккха Делан Элчано дӀа ма аьллехь цара хӀун дина? Оцу меттехь хьала а гӀаьттина, Джабира боху, хьала а гӀоьттина зудариша сагӀа дала буьйлабелира шайн тӀехь йолуш йолу, шайн тӀехь долуш долу дешех. СагӀа дала буьйлабелира уьш, и Билало шен коч яржийна. ДӀагӀуьттура Билал шен коч хьала а йина. И тӀаккха оцу Билалан коч чохь чукхуьссура цара боху шайн лерг чӀугарший, и шайн тӀехь долуш долу магӀарший, пӀелг магӀарший чукхуьссина, сагӀа дала буьйлабелира уьш боху. Иштта яра Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийд ламазан куцах куц ду Джабира хьадалийнарг, иштта цхьа доцца цо хьехам дукхах дерг, цо хьехам бар ду кхузахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха хьадискахьа вай хьаэца йиш йолуш долу далилаш, иза вайн хьалха а ма хьахдарий, Ӏийд ламаза хьехамел хьалха даккхар ду. Цул тӀаьхьа Ӏийд ламазана я азан, я икъамат ца хилар ду. Цул тӀаьхьа и хьехам беш волу имам хьалагӀеттина хьехам бар ду, гӀеттина олуш хьехам бар ду. ТӀаккха и хьехам бечо Деле кхайкхар, Делах кхераре кхайкхар, хьехам бар, пайда болуш, Дала де бохург, Дала де бохург алар, Дала ма де бохург, цу тӀе кхайкхар, ма де алар, иза хьехам бар, иштта, хьехам иштта хилар, иза суннат ду, хьадискахь вайна билгал ма даларе. Цул тӀаьхьа зударшна хьехам бан мегаш хилар ду. ТӀаккха, масала, и зударий, масала, микрофонаш йоцуш, масала, хӀинца я кхечу этаж тӀехь хуьлу уьш, я подвал чохь хуьлу уьш, масала, я отдельный комната чохь хуьлу уьш тӀехьа. ТӀаккха хӀинца-м дукхачу меттехь микрофонаш ю, и йоцучу меттиг балехь, масалан, йоцучу меттиг балехьа, иза зударшна хьехам бар суннат ду. Зударшна хьехам бар суннат ду, отдельно Деле аша дӀа а вахана, иза хьехам бан мегаш хилар далил ду кхузахь. Иза, то есть зударшка обращаться дан мегаш хилар далил ду. Цул тӀаьхьа иза суннат хилар ду, хьехам бар зударшна. ТӀаккха и оцу хьадискахь вайн далил ду зударий Ӏийд ламазе боьдуш хилар. Яра цхьадолу къаманаш юкъахьа зударий Ӏийд ламазе вообще боьлхуш бац, царна иза хӀун ду ца хаьа, мичахь ду ца хаьа, иза боьрша нахана ду моьтту царна. Зударшна, боьрша нехан суннат ду Ӏийд ламаз дар. И цхьайолу пачхьалкхашкахьа иза доцуш ду вообще. Бераша, зударий ша мел верг хьаоьцуш хилла цара. ТӀаккха хьадискахьа, оцу хьадискахьа, кхечу хьадискахь догӀу, жима, баккхий, маре бахаза, маре баханарш, мел берш, даже ламаз деш боцуш болу зударий, ламаз доьхна болуш болу зударий, мел болу зударий Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, схьабаркат бе олуш хилла. ТӀаккха иштта оцу хьадискахьа, оцу хьадискахь вайна кхин а хӀун ду, и зударий боьрша нахах гена бахар. То есть цхьаьна хуьлуш бац уьш. Боьрша нах хьалха бу, цул тӀаьхьа зударий бу, я кхечу этаж тӀехь бу уьш, я кхечу чуьй чохь бу уьш, отдельно йолуш. Юкъахь пе болуш, я юкъахь парду долуш хилчхьана, то есть цхьаьна бац-кх уьш. Цхьаьна ца хилар билгало ю оцу хьадис чохь, хӀунда аьлча Делан Элча зударий болчу дӀавахара боху цо, шайна хьехам беллачу дӀа зударий болчу дӀавахара иза. ТӀаккха цундела царна хезаш ца хилла иза. Цул тӀаьхьа оцу хьадискахьа вайна далил ду зударий дукхах болу, жоьжахати чохь долуш долу адаман юкъахь зударий дукхах берш, жоьжахати чохь берш дукхах берш зударий хилар. ТӀаккха и церан бахьана, дукхах болу зударий жоьжахати чу бахар бахьана, иза церан мотт бу. Церан маттана тӀехула жоьжахати чу боьлхуш бу уьш, иза оцу хьадис чохьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина, и зударий Дукхах болу зударий жижиг чу бахар бахьана церан маттана тӀело ду аьлла. Цул тӀаьхьа и хьадискахьа боьха къамел дар, ша боьха къамел дара, муьлххачу хьокъехь, хьенан хьокъехь делахь, боьрша стеган хьокъехь делахь, зудчун хьокъехь делахь, боьха къамел дара жижиг чу вахар бахьана хилара далил лаьцна Ӏеламнаха оха хьадискахь. Юха сагӀа Делан Элчано оцу хӀуманна дарба сагӀа далар ду аьлла цо. И тӀаккха цунах билгал долу вайна сагӀа далар жижиг тхан кӀелхьарваккхар. СагӀано жижиг тхан кӀелхьарваккхар. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадискахь аьлла иза, жижиг тхан ларлойла шу, жижиг тхан кхоьрийла шу, ах финик елла а, жижиг тхан кхоьрийла шу боху цо. Ах финик ахь сагӀина елча, цу жижиг тхан кӀелхьарваккхар бахьана хила мега аьлла Делан Элчано. Цунах ах финик йисте цо кӀелхьарвоккхуш хилча ахьа сагӀа лахьа, илла-билла кӀелхьарвоккхур ву цунах, иншааллахӀ. Цул тӀаьхьа зударшца къамел дан мегаш хилча, къамел дан мегаш хилар далил ду оха хьадискахьа, хьашт долуш долу хӀуманна тӀехь. Цу, масалан, Делан Элчано хьехам бина зударшка, цул тӀаьхьа зудчо Делан Элчане хеттана. То есть цхьа Ӏилма хьаоьцуш хуьлийла иза, я цхьа хатта дезаш цхьа хӀума хуьлийла цунна, я цхьа хьашт хуьлийла цунна, я туькан чу вахча кхечанахь, если вист ца хилча, йиш йоцучу меттехьа, я шен хьашт кхочушдан вист хила мегаш хилара зударшка далил ду оха хьадискахь. Юха оха Делан Элчанна накъостий, хӀусамнаной, сподвижнича, церан хьекъал гойту оха хьадисо. Цо аьллачу хенахь шу дукхахберш жижиг чу баьлча, жаловаться ца дина цара, сразу дарба лехна цара. Сразу дарба лехна цара. И цул тӀаьхьа юха церан Делах кхерар гойту оха хьадисо, хӀунда аьлча уьш цу хьехам барца шайна тӀехь долуш долу мел долу деши охьакхийса буьйлабелла уьш. Цул тӀаьхьа оха хьадискахь кхин а хӀун ду, зудчо шен цӀийнан дега а ца хоттуш, шен личный долуш долу деши, шен личный долуш долу даьхни Делан декъа тӀехь дӀахеца йиш хилар далил ду оха тӀехь, хӀунда аьлча цара Делан Элчано шайн хьехам бинехь сразу шайн деши охьакхуьссина, тӀаккха цхьаьнгге а цхьаммо а яха-яхана пурба ца даьккхина шен цӀийнан дегара, цундела шен личный долуш долу даьхни, шен деши хуьлийла иза, масалан, шен ахча хуьлийла иза, и зуда, масалан, единственное условие хӀоттийна Ӏеламнаха, и зуда хьекъал долуш хила еза аьлла. То есть цхьа мо аьлла, цхьа бен-башхалла доцуш ахча дӀасакхуьйсуш хила ца еза иза, хьекъал долуш зуда хила еза иза. Иштта хилчхьана цӀийнан дегара пурба а ца доккхуш, сагӀа дала йиш йолуш ю зуда. Иштта оха хьадискахь кхин цхьаболу Ӏеламнаха далил лаьцна, цара шайн лерга тӀера чӀагарш хьа а яхна охьакхийсар аьлча, и лерг Ӏуьрг даккхара мегаш хилара далил лаьцна Ӏеламнаха оха хьадискахь, хӀунда аьлча цу хенахь церан лерг чӀагарш хилла аьлла, иштта оха хьадискахьа дуккха а пайда бу, дуккха а Ӏилма ду, Ӏилма сава луучунна, Ӏилмах кхета луучунна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.